Helo, Angela dwi Defa Kenny, nyrs ysgolion a dyn ni. Mae'n amser yn waith eto i cael y gweithred ffliw. Mae cael y gweithred ffliw yn un o'r ffordd gorau i amddiffyn eich hun ac pobl eraill rhag y ffliw. Gyda'r ffliw a Covid am debygol o fod o gwmpas y gyniad hon, mae'n bwysig na'n erioed i fel cael ei amddiffyn. I chi, bydd hwn yn frechlyn cwstres treinol, ac mae'n iawn i cael yr un pryd a brechiadau eraill. Bydd eich ysafn wedi rhoi llyfr yn ganiatad i chi arwyddo gan riant neu unrhyw un sy'n cael gymryddoldeb riant mwyn i chi cael neu ddim cael y brechiad ffliw. Gwneud yn siŵr bod rydych chi'n dychweled y ffurflen yn ôl i ni sy'n gynted ac sy'n bosib. Hyd yn oed os nad ydych chi eisiau breichlyn, gwneud yn siŵr fod yn dod a'r ffurflen yn ôl i ni gwelwch yna. Mae'n y temor cyntaf, mi wedi fi chi a ddiwrnod brechig. Hwyl pai.